У першій частці маніфестації на паноца Дюру Биндаса, ініціатора снування Руського народного просвітного друštva, присутніше здогадли през 3 referati, a o ruskim jeziku referati mali 12 автори. Nam bar zmilože našo počitavatelje, pedagogove, fahovci za jazik, svojo literaturni, svojo lingvistični dumki napišu i evo to naša nahoda, že bi sme im tu dali čest, že bi ih prečitali, prezentovali, a poznejšie, u 2018 roku, to ti roboti objavimo u studija Rutaniki. Manifestaciju Dni Mikoli Malkočiša organizuje Društvo za ruski jazik, literaturu i kulturu, ktoré nješka malo iz Hadsku upravnoho odbora i skupštinu, na ktorej medzi inšim profesorki ruskoho jazika Olji Jakovljev uručena nagrada za zmenom profesora Havriila Nađa. Veljka mi čest prijac nagradu od Društva za ruski jazik i to zmenom profesora Havrila Nađa. Najveći pretože toto pripoznanje prijala dostala i moja mentorka Melanija Sebadošjak i učiteljka ruskoho jazika Marča Beserminjova, od kotri sam, tak da povem, našlidzela robotu. Manifestacija Dni Mikoli Malkočiša bude tirovac po 14. december i za to čas budu otrimani stretnuca za školjarami, ktorí uča ruski jazik u Novim Sadze, Gospodincoh, Srimske Mitrovici, Kuli i Novim Orahove, a tiž tak i vistava za spodobovej koloniji stretnuce u Bodnarova.